Питӗрте ҫулсеренех иртекен экономика форумӗ вӗҫленчӗ. Унта Чӑваш Енри усламҫӑсем мӗнле килӗшӳсем тунине министрсем сӳтсе яврӗҫ. Нева ҫинчи хулана экономикӑна аталантарма килсе ҫитнӗ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи усламҫӑсем. Пӗр-пӗринпе паллашса туслӑн ӗҫлеме шантаракан килӗшӳсене алӑ пуснӑ. Ӗҫлемелли кӑна юлать. Аслӑ Атӑл хӗрринче выртакан Чӑваш Ен витӗр Мӑчиччӗ автоҫул, чукун ҫул иртнине шута илсен шӑпах туризм аталантармалли питӗ меллӗ вырӑн. Ахальтен мар ӗнтӗ пирӗн республика ку тӗлӗшпе малтисен ретӗнче тӑрать. Укҫа ҫаврӑнӑшне ӳстерме май паракан туризма ура лартакан чӑрмавсенчен хӑтӑлмалла, терӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑхпа усламҫӑсем килӗштерсе ӗҫлесен чылай ырӑ ӗҫ тума май пур. Экономика форумӗнче тунӑ килӗшӳсене унсӑрӑн пурнӑҫа кӗртме хӗнтерех пулӗ.